নতুন দিন, নতুন সূর্য, নতুন আলো, নতুন জীবন। ডিজেপি, তুমি কালো। আপনাদের সকলের জীবন হয়ে উঠুক সুখ, সমৃদ্ধি এবং সফলতায় পরিপূর্ণ, এই আশা করে আপনাদের সকলকে জানাই নববর্ষের শুভেচ্ছা। শুভ নববর্ষ। Belarussiýanyň agzybir halkyny we öz watandaşlarymyzy ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Gutlamak bilen, size jan saglyk, agzybirlik, okuwlaryňyzda we işleriňizde uly üstünlikler arzuw etýärin. Goý, geljekki 2018-nji ýyl siziň ojaklaryňyza söýgi we şatlyk getirsin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Happy New 2018 year. Let it be the year of pleasant discoveries, new friends and unforgettable meetings. Be happy. Happy New Year. Wesołych świąt, spełniałych i pełnych radości świąt Bożego Narodzenia, a w nowym roku pasmo sukcesu i spełnienia wszystkich marzeń i planów. 新年快乐！祝大家身体健康，阖家欢乐，学习和工作顺利，万事如意。在新的一年里，好运和财运滚滚来。 Ich wünsche Ihnen ein schneereiches, stimmungsvolles, gemütliches, leckeres Fest mit Mandarinen und Tannenduft und schönen Geschenken. Möge dieses Fest uns allen nur Bestes bringen: Gesundheit, Erfolg, Liebe, Zufriedenheit und Frieden. Viele Grüße zu zauberhaftem Weihnachtsfest und einem glücklichen Neujahr. Voici une nouvelle année pour découvrir des choses nouvelles, une nouvelle année pour profiter des uns des autres, une nouvelle année pour créer des souvenirs précieux, une nouvelle année de vivre, d'amour et de rire. Bref, je vous souhaite la plus excellente des années. Bisous. Yine yeni bir yıl var kapımızda. 2017 acılarımızla ve sevinçlerimizle geride kalacak. Yılın bu son günlerinde gerçekleşmesini istediğiniz tüm arzularınızın gerçekleşmesi dileğiyle. Yeni yıl size ve sevdiklerinize sevgi, sağlık, mutluluk ve barış getirmesi dileğiyle. Mutlu yıllar. Іскристим сняжком і крамяним морозцем хай святи сустрэнуць і горад, і вёска, і пах навагодняй ялінкі кашлатай у кожную хату прыходзіць са святам. Пад ёлкай няхай будзе шмат падарункаў, цукерак і цацак, любых пачастункаў. Год новы няхай будзе самым удалым і многа шчаслівых імгненняў падарыць.